Tere ja tulemast! Tänane video on veidi teistsugune. Nimelt täna on Eesti Vabariigi aastapäev. 101 aastat on möödunud Eesti esimesest iseseisvumisest ja selle tõttu otsustasin teha video eesti keeles. Ilmselgelt all on inglisekeelsed subtiitrid, et ka kõik ülejäänud aru saaksid. Aga sellisel videol on ka veidi probleeme. Nimelt ma ei ole kindel, et ma valdan sõnavara selgitamaks, mis selles mängus toimub, kuna ma ei mõtle mängule tavaliselt eesti keeles. Ja selle tõttu on mõned sõnad veidi kahtlased minu jaoks. Niisiis, selles lahingus olen ma 9. järgu Jaapani hävitajast Kitakase. Kui keegi teab paremat tõlget sõnale tier, siis palun andke kommentaarides teada. Ja see on muidugi ka võistlusformaadis lahing. Kui keegi teab paremat tõlget sõnale ranked, andke teada, sest kui sa sellele ausalt mõtled, siis ranked on nagu edetabel, järjestus pingerida, aga see ei ole nagu selle kontekstiga kuidagi seotud. Aga noh, eks need sõnad on sellised. Nii, mängu alguses ma läksin ja korjasin ära selle ringikese, mis kahju parandab laevadel, sest see on minu arust üks kõige parematest. See on kõige parem nendest ringikestest ja ilmselgelt meie meeskond tahab ka punkte. Ja nüüd ma lähen kaardi keskele, et korjata ära see teine asi. See kuidas sa tõlgid cooldown reduction või ability cooldown reduction? Oskuste, võimete, põhimõtteliselt minu oskus, ma saan rohkem oskusi kasutada või kiiremini. Kui keegi oskab sellele normaalset tõlget välja pakkuda, siis palun andke kommentaarides teada, sest ma ei kujuta ette. Igal juhul korjasin selle ringiks ära, minu meeskond sai natukene punkte ja nüüd ma lasin väiksed torpeedod Musashi suunas. Põhimõtteliselt oleks mul võimalik siin ka peatuda ja tossupilv välja lasta ja siis Musashi lasta oma relvadega, või kahuritega, aga ausalt öeldes see ei ole väga hea mõte, kuna ma ei tea, kus kõik vastaste laevad on, ma ei tea, kus nende üks hävitaja on ja kui ma tekitan tossupilve keset kaarti, siis ilmselgelt on tõenäosus üsna suur, et torpeedod tulevad sinna pilve sisse ja see lõpeb minul kehvasti. Aga selles kohas, kus ma praegu olen, see on juba suhteliselt okei koht. Sest siin on saared ümberringi või vähemalt lähedal ja selle tõttu on mul võimalik nende taha peituda ja torpeedod ilmselgelt ei saa sealt poolt ka tulla. Aga samas mul on need parandamise ringikesed võetud, mis tähendab seda, et isegi kui ma viga saan, siis see paraneb. Tore oleks, kui päriselt ka laevad niimoodi paraneksid, eks. Ja selle tõttu ma lihtsalt lasen siin seda Musashit. Isegi kui vastu lastakse, nad on lahingulaevad ja lahingulaevad, nad ei tee palju kahju hävitajale. Ja samas mul on siin saar, mille taha ma saan kohe peituda, nagu praegu juhtus, ja nüüd nad isegi ei näe mind, mis tähendab seda, et nad ei lase minu suunas vastu. Ja nüüd paneme väikse tossupilve püsti ja laseme edasi seda Musashit. Ma olen üsna kindel, et see Musashi upub siin väga-väga kiiresti ära. Esiteks tegime väikse augu Musashi sisse torpeedodega, mille tõttu palju vett sattus sinna sisse ja nüüd panime põlema ka. Seega hea tööd Musashi. Ja nüüd seal on teine Musashi kõrval. Laseme siis teda. Sain väikse vedeldaja. Liquidator on ju vedeldaja või veendaja? Ma ei oska öelda. Kui keegi teab tõlget sellele, palun andke kommentaarides teada. Okei, too Musashi läks liiga kaugele, seega ma ei saa nii kaugel lasta ja siin tuleb üks ristleja ees. Väike ruun. Tere. Sul läheb kohe väga kehvasti. Sest kui ruun tuleb minu suunas, siis tal on ees ainult üks torn ja sellel tornil on 3 kahurit. Ilmselgelt minu Kitakase teeb palju rohkem kahju, kui see ruun suudaks mulle vastu lasta ja mul on torpeedod ka võimalik kasutada kohe varsti, mille tõttu sellel ruunil põhimõtteliselt ei ole võimalik.
võita seda võitlust. Teiseks, mul on natukene abi ka ja kolmandaks, mul on natukese aja pärast kohe rohkem elusid, kui tal on. Ja kahjuks või minu jaoks õnneks ruunil ei ole soomust, mis eriti aitaks minu vastu. Ja siin on torpeedod teel, pluss ma olen kohe saare taga, selle tõttu hea tööd ruun, hea tööd. Natukene veider, et hävitaja suudab ristlejat võita üks versus üks võitluses, aga noh, eks see selline on. Kitakaze on ikkagi üsna tugev laev. Isegi seda Ibukit ma tegelikult ei karda. Ma kardan seda muidugi, et mitu laeva võib korraga minu vastu tulla ja see on ohtlik. Aga samas, mul on 21 000 elu alles 24 000, seega tegelikult ei ole mul vaja midagi väga karta. Kui mul oleks torpeedod praegu olemas, siis ma isegi läheks ja jookseks selle Musashile otse vastu, sest ma saaks ta lihtsalt ära uputada. Musashil ei oleks võimalik seda situatsiooni üle elada, kui ma kaks torpeedo ma ei teagi, kuidas seda tõlkida. Kui ma saaks torpeedosid 2 korda tema pihta lasta, no. Aga kuna mul torpeedod ei ole praegu olemas, siis ma ei hakka talle sinna kõrvale jooksma. Jääme natukene kaugemale, kasutame väikse tossupilve, laseme kahuritest teda natukene, muidugi torpeedod ka, aga ma ei usu, et ma teda siin kohe uputada suudan. Aga kui mul oleks mõlemad torpeedod olnud võimalik välja lasta, siis ei oleks probleemi olnud. Seda ma olen teinud ja põhimõtteliselt lahingulaeval ei ole eriti midagi võimalik selle peale teha, sest nad lihtsalt ei suuda piisavalt kahju teha, et mind sellises olukorras ära uputada. Muidugi, kui nad mind pikalt suudavad lasta, jah, ilmselgelt, aga ega ma loll ei ole. Seega ma lihtsalt istun siin natukene tossupilves ja jooksen veidi kaugemale ja siis, kui Musashi oma kahurid kellegi teise pihta sihib, siis ma hakkan teda jälle laskma. Ja seal on Musashi, kui ma praegu laseks, siis ta näeks mind ilmselgelt ja siis ta laseks mind, aga selle tõttu ma teda ka ei lase. Lihtsalt ootame, küll ta oma kahurid kellegi teise pihta varsti sihib, siis ei ole mitte mingisugust probleemi lasta. Jah, nüüd on juba piisavalt aega läinud, kahurid juba pööratud, tagasi ta neid tõenäoliselt enam pöörama ei hakka, eriti, sest ta ei suuda mulle eriti palju kahju nagu nii teha, sest kui ta laseb seda soomuse vastaseid mürske, peaks olema sõna mürskeks. Kui ta laseb noitkuule, siis põhimõtteliselt ta mulle eriti viga ei saa teha ja seetõttu ma arvan, et ta valiks kellegi teise nagunii. Näiteks Seattle on kõvasti parem sihtmärk kui mina. Aga samas ta upub siin kohe varsti ära, seega probleem on nagunii lahendatud. Siis on vastastel alles ainult üks ristleja nimega Ibuki. Muide, vabariigi aastapäevast rääkides, ma lugesin ajalehest, et Putin soovis Eesti iseseisvumise puhul Eesti vabariigil õnne. Aga millegipärast tegi ta seda üleeile. Ei tea, kas ta kasutab veel vanad kalendrit või miks see ajaliselt niimoodi nihkes oli. Ja noh, ütleme niimoodi, see lahing on siin juba ära lõpetatud, sellel Ibukil ei ole võimalust. Ma arvan, et ma suudan ta täiesti 1 versus 1 ka ära uputada üksinda, mitte mingisuguse abita, sest Kitakaze lihtsalt teeb nii palju kahju. Muidu rääkides sõnast hävitaja, seda ma räägin nüüd inglise keeles. So in Estonian, the word for destroyer is hävitaja. But the word for fighter jet is also hävitaja. The word for airplane is lennuk. And hävitaja lennuk would be a fighter plane, right? However, there was a destroyer called lennuk. So, literally hävitaja lennuk, except it's a ship. I don't know why Estonians do these things. It's so confusing. I mean, there are many other things.
tegelikult ma mõtlesin siin hulgaliselt nalju ka vahepeal välja, aga otsustasin neid mitte videosse panna, sest ma ei oska neid tõlkida. Et näiteks video algas tere tulemast või äkki tulemast. See tõlge ei tähendaks mitte midagi inglise keeles, aga eestlased saavad aru. Igal juhul selle libukil siin ilmselgelt mitte mingisugust võimalust ei ole. Mul jäi 15 000 elu veel alles ja me põhimõtteliselt kaklesime ainult oma vahel. Eks ma sain natukene abi kah, aga see oli hästi natukene. Kitakaze on ikka päris tugev laev. See oli muidu üks minu esimestest matšidest ka Kitakazega selles võistlusformaadis. 250 000 punkti kahju. Uputasin veel 4 laeva ära. Sain väikse veeldaja või veendaja ja ühe kõrge kaliibri. Või siis, peaks olema kõrge kaliiber. 2345 kogemuspunkti. Number 2 meie meeskonnast ei saanud isegi 1300 kogemuspunkti. On ikkagi, Kitakaze kannab meeskonda. 89 000 ühele Musashile, 86 000 teisele Musashile, 42 000 Ibukile, 32 000 Ruunile, 2 lahingulaeva ja 2 ristlejat, 1 hävitaja vastu ja nad kõik uppusid. Ja minul ei ole nagu midagi viga. Vaatame üle ka, mis uuendusi ja kapteni oskusi ma kasutan. Neid ma küll inglise keelde ei hakka ümber tõlkima. Kasutan siis Main Battery Modification 3, Concealment System Modification 1, Steering Gears Modification 2, Aiming Systems Modification 1, Engine Boost Modification 1 and Main Arms Modification 1. Kapteni oskuste poolelt samamoodi tõlkima neid ei hakka. Priority Target, Last Stand, Survivability Expert, Concealment Expert, then IFHE. I went for BFT and then Adrenaline Rush. However, I've changed this since then. I have dropped BFT and Adrenaline Rush and have taken RPF instead, because RPF is just that good versus other destroyers. Aga jah, siin keegi arvab, et ma siin teen väikest sohki, soovib mulle õnne selle poolest, et ma olen väga hea sohitegija. Kahjuks ma vastan natukene loogiliselt, küsin, et mis sobi tegemine, et ma ei saa aru, milles asi on ja nii edasi. Aga tegelikult oleks võinud vastata aitäh, sest olgem ausad, kui keegi ütleb, et sa teed sohki, kui sa ei tee sohki, siis see on nagu kõige kõrgem kompliment, mida saab saada mängude puhul. Ma loodan, et teile see video meeldis ja jätke kommentaarides oma muljed sellest videost ning ma sooviksin ka tänada kõiki Patreoni toetajaid. Aitäh ning ma loodan, et ma näen teid ka siin järgmine kord.